Hadin ke masih senam henrup nai. Hatu kena senang jaga senang Mukroh kenyo ya kajing masyarakat kebahang. Kedau kolong baya kini ke Jingjia ke belajar ke arpu atrik negeri juga senam arajar arpu ar. Hakaba sangut kinong Mukroh kila yap akik tangkuli jong kepurit Assam. La Shimti ban Tohkit no ada Central Bureau of Investigation lani ke CBI. La CBI kila Shimti ban Tohkit ya kini ke Jingjia hadian baka sokar Assam baka sokar Meghalaya. Kila daban IT no ke CBI hadian baki Inquiry Commission ni atli ki jala kimshim na position shenuru. Ke CBI kala register case halor ki Southli ki FIR kata lai teli na po Assam bat ke wipat na po ke jala Meghalaya. Haba pa iba na kini ki jing ujot FIR na kini ki Southli ki jing ujot FIR ka pau Shah iba na kalang jok Assam ka klan ba ka jing ujot FIR persya ya ki pa iba apo Mukroh. Kini kilai teli ki FIR ke bal ai ka Assam kita kalau Shah iba ya ki daw bali bagi ai FIR balani halo kilai teli ki man bagi ka daw lamba kan ki jing ujot e jahar persya ya ki brio ni kinong snong jong ka Mukroh. Shu alo kan ki jing ujot FIR alap mana kalang ka jala Meghalaya kam chim lapan pau ba ka Mukroh ka pa po Meghalaya tum de ka tho ba Mukroh lumpalang ba dia kan ki jing ujot FIR ya kan ki jing ujot jala Meghalaya la ai da USI Stevenson Khar ubri na po kanar tiang police station. Kan baka Assam pa na kilay tili ki FIR baka la ay. Kalapan pa bay baka Mukroh kahaba po Assam. Kilay tili ki FIR bala ay daga Assam kilong kabanangkong karang kecing keno ya kipat ba Mukroh baka tu bantur Shah. Kitam juga Assam nak kabentaman penkelumar. Arpan kalong bagi keno baka der kejing tuding hadu kemasan fajar tengka bat ko wipat FIR kalong halor kejing satu jong ke bait ke bolero bat ke pagi tiar na police station ke basong dor hadu kumba pralak tengka. Bat nak ko ni ki FIR ke bala ai ka Assam ka je Kyrteng ru yo ba ai bor shadap blong MDC yang ke Jangils Assam District Council kum ni ki accuse ni ubian benta hakani ke Jingjia.